Nilip BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Nilip BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Pabitra Rongpi zindabad! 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 Pabitra Rongpi zindabad! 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 BJP zindabad! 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 BJP zindabad! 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 BJP zindabad! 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 Pabitra Rongpi zindabad! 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 Pabitra Rongpi zindabad! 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 Pabitra Rongpi zindabad! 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 আৰু খুব ভাল লাগিছে। অহা 5 বছৰ আমি ৰাইজৰ মাজত আৰু সোমাই যাম আৰু কাম কৰিম ৰাইজৰ হকে। আৰু নিলিপ অতি দুৰ্গম এলেকা, পাহাৰীয়া এলেকা, বহুত কৰিবলগীয়া আছে, তাত ৰাস্তা বহুতখিনি কাম কৰিবলগীয়া আছে। গতিকে প্ৰথমতে মই নিলিপবাসীৰ ৰাইজলৈ মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আপুনি ভোট কিমান ভোটত জয়লাভ কৰিছে? আমি প্ৰায় 500 ভোটত আমি মাৰ্জিনত জয়লাভ। আপোনাৰ আশাস্বৰূপ ফল পাইছেনে? যিমান আমি আশা কৰিছিলোঁ, তাতকৈ অলপ কম হৈছে, যিহেতু এফিচিয়েঞ্চি ভাল হৈছে আৰু লাভ হৈছে। আমি যিমানটো আশা কৰিছিলোঁ, সিমানটো পোৱা নাই। যোৱাবাৰতকৈ তথাপিও ভাল হৈছে। যোৱাবাৰতকৈতো ভাল হৈছে। মই প্ৰথমবাৰ জিকিলে 63টা ভোটত মই জিকিছিলোঁ আৰু এইবাৰ প্ৰায় 500 ভোটত মই ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত জিকিছে, প্ৰথম কাম কি হ'ব ৰাইজৰ বাবে? ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত জিকিছোঁ আৰু বিশেষকৈ মই কৈছোঁ, নিলিপ যিটো দুৰ্গম পাহাৰীয়া এলেকা, প্ৰথম কাম হ'ব আমাৰ ৰাস্তা পদূলি বনোৱা, তাৰ উপৰিও আমাৰ শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আমি বহুত পিছ পৰি আছোঁ, শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত যাতে স্কুলবিলাক আমি আৰু আন্তঃগাঁথনিবিলাক আমি কৰিব পাৰোঁ। লগতে আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰ, খেতিয়ক বহুত আছে আমাৰ, এগ্ৰিকালচাৰ যাতে আৰু আগুৱাই নিব পাৰোঁ, এইখিনি কামেই প্ৰথম। 500 vote margin pen si neli hai ponlo. Kechengsi neli barat kadokave pei purun, pu purun, inpojir pi do-an aphan neli akiro pilo. Neli puthot non sitame neliphan bahai neliphan ongdung ahirjume lapen akangkon nangpilo. Si neli ning akrong pen neli barat kadokave aphan neli ning chingduk akiro pilo neli pen. Kedamtang ningkan pho nangli MAC keklem kikhi bom ahut pen keklem kele damdelang asai nangli papleng pon. Ahok lo neli kadokave chini, ingkoi ra throk amosti angbong kepapinai ke neli pule pule ta henone. Lapen neli along kachingthur asai last 40 years ningkan phlikep ke thangta klemkle. Lasi kedamtang 2017 aningkan kechengsi BJP sorkar vandet pensi tovar sitame, bridge sitame, Koilamati along hospital, lapen bridge hai hai atum selam pilonglo, stadium hai selam pilonglo. Lapen non dak keklem nangji dopiklang neli barat along. Athe ke ongdung a-area ke inglong si ke-ong apotsi tovar hai hai lapen hospital lahai ke keklem nangji dopiklang. Si lahai akam keklem nangji aphansi neli along kecharli kedotang atum aphan goreng varsai ahin nangli ko-an ardi pidunji? Number one ke lalo voreng avarsai kedamtang ningkan pho angbong setame bang kep sose riso ejang atum voreng avarsai longlo. Non kevangjilang ningkan pho angbong setame ongdung educated atum dopik alangtum aphan setame voreng avarsai kelong aphan neli langponji.